Guys, tun lha a hi kan sei nom chu hi a le, YouTube channel kiti hi mo bol bol thei jong ahi hi in. Insung jong atoh kha, atoh kha hi. Ajeh chu mi genthei a di vang hi imacha um jeng poi ti ka seidoh nom khat hi. Inge. Example a, mi genthei hon jong ahung lolhing umna chu, ei vang a chu insung boi ding a chu video sem ding adu da hung hi teng le phat kinei man ji lou. Tin le, chuna bana hung chu, hiche stand jeng jong hi aman lhom in chu. Earpiece jong 1500 man khat. Ya, earpiece kati, microphone jong kanei chu. Tin le 500 man khat toh. Chuvang chu um chu. Hoina lai na. Hiche sum nei lai a chu na kichoh hen set tabang a kana choh jeng hen. Tabang choh a sian na ka kichoh jou tapon. Hiche. Che, aha tai. Video sem di ti jong ka kan le a, na kan bol doh ji. Example a mukbang bol di jong chu hoi um lou le thei lou. Mukbang i bol jong le adjust bol tu na um poi ta ai um jeng. Kimo atun tun a kimo bol ji. Jong le ka video nei lungset uvin. Khat bia ningkum langa na kibol ta. Ka phone set jin voice over jong jam khat kana nei. Hiche chu ka phone set phet na chu kana lut doh thei lou ahi ta. Hiche ka phone kan sem phat na hi ka hung lut doh kit thei a kan bol hin tua hi ijat ham vang sang vang chu val de tan ka voice over hi. Hiche iti ta kan pat na chu video na ve suh suh leu chun. Kum khat lang che na bana kho. Lha ni, lha thum, lha li ham. Chi a pat na kan run pat kit. Nei lungset uvin. Voice over jong chu ti lom a chu khang hin. I 1000 am chu kanei in jong le nei tosot uvin nang video kan mo sem mai mai jong le. Hiche jong hi sum kanei lang ting tha hong kichoh ing katin. Thil hi bol di ti vang a, thil hi nei kim lou le thei de lou hi, guys. Aha dan chu na. Di chu nisi a camera kap ding um le chu ho lou chu sem meng thei. Ei kithopi di jong um lou ina chu. Ha, ha, jong. Tila kana gel bang hi pon. YouTube channel run jong hi. Jong le, kana gel bang hi lou vang a chu, a kibol ngal ta le, bol ling e, ti pa chu ka lunggel a um jeh a kan sei hi. Enge gunchu tah tah ding a vang chu imacha kai lou hi. I va iti hin video hoi tah tah kisem toh jou lou jeh a hi. Hichan hi kipha thei lou hi. Hoi tah ka seidoh nom hi. A gunchu tah tah chun hoi tah, sot ho an bol a, ton ho an bol a chu na len doh pai jeng de, guys. Ahivang a, kei tabang a hi, bol ding na boi a, genthei insung mi hi a le, na bol doh lou de hi. Ahivang a, i kingailut leu chu, tu chung pa ka kinep thim in, kan kibol doh dem, kan kibol doh dem vang. Ahivang chu, sei thei hi lai pon, jong le nei na tosot uvin na. Tin jong le net ana kha in. Pu deh tol pun net kha hi. Eiho dingin kimanchah nong ha mama jeng in na. Tin le online earning, example, tulai boi lai hin. Ina pat na, umdan chu 2500, 2600 online apps ti ho ang ga jao le lap ji in na. Ajeh chu a lap boi ti ho kho. Ani kipan gei ji uva ahile lap lou hin na. Akilansah a kho i pan le chu. Sumpi hop. Umdan chu 2600 ma na pan le. Min ha bo ma le. 10000 val cheng jong na mu thei hi o, guys. Ahivang a chu na pan ding a nga le pang vah in kati nom hi. Hijeh chun tulai boi hin sum lon jong hah in, choi pan a sum ga khol pha hi. Pi le no. Thu a bol di um a jong le comment in sei u tin na. Athah thah um tin le khiat tu sa du hin na. Pi le chan video khan sim chunga. Sei share bol khel ma le kingaidam te. Bye.